Dam hia maw? Tuni hi takah hiah sanggampa Mawite maw? Mawite tawh, ei mi sunga hi worship la khawng lamal Google online pana ong gelh khia zel maw? Sanggampa mi thupi khat tawh kimu kha ka hih manin ah lungdam mahmah in ah kei zong lawmta mahmah hi napi in, amah bang khua a min bang cih khawng zong a vek a tel khin lo maw? In tua hi in ah, holimna tawm khat ong nei nung ei, kimu theih lungdam ei lawm. In ah, amah pen Brisbane ah om maw, kei tun amau kiangah a va hawh pak hi ing in ah. Ci seisai leng, no na khua koi lai hi pak a le? Ko ka khua maw, Dalkhai, Dalkhai khua lui. Dalkhai maw. Tua kum bangzah na om ngei? Kei bel kum 4 khawng om a, tua khit ciang a India gam a pai. Kum 4 khawng bek om, ken tam thei lo. Oh, na khua bel piang maw? Ha, khua piang. Oh, kum 4 khawng bek om. Oh, India koi a om na? Kum 4 khawng ka khua va mai, tua ciang a India va Pune ci in ah, Maharashtra gei maw? Bombay gei ah, ka pate sangkai na tua lai ah kum 7 kim, kum 7 kum 8 kim om. Tua ciang a Delhi a pai to in ah, Delhi pan a hiah Australia. Oh, Delhi kum bangzah na ngak uh? Kum 4 le lang maw khat hi. Oh, sawt lo e maw? Sawt khol lo. Sawt khol lo. Sawt lo kei. Tua sangkah kawm maw na ngai kei le na sem Delhi ah? Delhi ah, sangkah, Delhi ah om lai, naupang lai, 15 zong cing nai kei ning. Oh, hi maw. Australia kong tun vua maw. Oh, tua ciang kei naupang lai sangkah. Oh, tun hi tang na tun vua kum bangzah pha ta? Kei tun 2011 kum tawp lam ci leng, bangzah 14 khawng maw, 15. 15 dektak. 14 kim maw. Tua hi leh 29, 30 kim pha ta nei maw. Tua leh kinaih mahmah hang e. Na unau bangzah pha? Ko ma unau li pha. Li maw. Kei a nihna. A gol lam pan? A gol lam pan nihna. Oh, pasal vive? Pasal thum, numei khat. A neu pen numei maw? Ai, ka nau, ka nuai lian a pen numei na, ka neu pen pasal. Oh, pasal. Oh. Ye. Ina, ya, Mawite pen, ei mi sua zong khang thak ah mi thupi mahmah khat maw in, worship la lamal a gelh zel pen nang hi ve te maw te? A min bang ci bang na le? Zomi Worship Collective ci na min ka guan hi ve na. Oh. La dawng bangzah khawng na guang khin tua sungah? Tu a latest check nai kei na 400 pha dektak in teh. Oh. Bang dan a na guang zaw hi, popular tata a tel maw, koi ci dan a? A ci la bel hi worship lam pian la in la, like, ei Zo la bel la tam ai ciang maw. Tua la, a main focus i Zomi Worship Collective i a deih thu pen bel bang hiam ci la, pawlpi a biakinn a worship team te zat thei ding ci a ciang maw. Tua ciang a, a tamzaw pen worship la pen hun pia zaw pian maw. Tua lo la dang solo la hi, solo sak ciang a tua zong guang veve, ha. A yang a worship lang tun le tua bel first priority pe masa maw. Oh, hi, tua le khangthak hi Pasian ong zatsak late suak zaw, suak ve maw, worship le solo. Tua a thak zaw deuh teng suak ve. Ha, la hymn lam hi lo zaw maw? Hymn bel om mah, hymn zong tam pian 50 kim zong om a, tuna, tu laitak maw. A yang a tamzaw pen tun Sia Thang Tawng ai ke Sia Khualpi ten album khat thuan le tua album pen a release khit lian ciang a hanciam in a, gelh pah sawm in a. Min tua lyrics khit ciang a min biakinn a zang nuam pah ding ciang maw. Tua zat nop ciang a lyrics khawng, a lamal khawng a zon tak ciang a om pah ding. Tua pen hun tomcik la pian e maw. Lem mahmah le nuam mahmah sa kei ciang maw. Tua pen a bawl nang nei gige maw. In, thupi mahmah e. In, mailam ah bang dan a na behlap toh sawmsawm a? Ha, a ci la, ha, tua pen temcik a background, Zomi Worship Collective a pian dan temcik a background gen leng, bang hiam ci la, kei tua uni ka kum tawpna third year ka man dektak a hi online mun ah Pasian lam, la lam hi ka hih nop khat nei maw, a yang a bang lian hi ding, YouTube ah video koih ding in a cover, la khawng cover ding in a upload ding cih tua dan ding lian a bel, tua dan tam a ciang tua dan ut lo, a yang a bang hih nuam cih thei nai lo, a yang hi na khat teitei hih nuam hi na. Tua le kum pai toto in a, Covid hong piang ci mai aw. Covid hong piang tua, Covid hong pian ma pen ko ka kikhopna uh pen Mangte tawh kizom in a, a nuai hall neu khat ah kikhawm e maw. Ko tawm lai ka ciang tua lai kicing lai na hiang Covid hong pian tak ciang a, social distancing kul ta ciang tua a neu a kinga lo biakinnpi zang vong ci ta. Nung pai na maw? Ha. Biakinnpi zang vong ci ta ciang tua biakinnpi zat ma hall neu a pen guitar le khenkhat in khatvei bass hong tawi, electric guitar hong tawi, a tamzaw pen guitar bek tawi ziau le maw. A hiang a tun biakinn pi ah kikhop kul ta, COVID hang a social distancing tawh, tua ciang a ken tua dan ahi leh ci, tua leh band a vekpi a hi sawm ni ci-in a drum, bass, electric, keyboard ci-in a hi sawm a hiang a ko tawm ka ciang ua, tua leh music a siam lo zong tam a ci a tua a maw ding a lamal le chords teng gelhsak a maw. Gelhsak in a hi toto in a bangzah kha li kha nga hong pai in a ka computer sungah la 50 kim, 60 kim dektak ka zat uh, ka kikhop sim uh ka zat uh om ahih ciang tua pen kei ka computer sungah ka kep ziau sangah online a koih leng a phattuam nading mi in a dek hong om khak leh. Tua lunggulhna, tua lungsim tawh koih to in a, tua ciang a tua lam pan a damdam a, promote mi kiang zong gen tuan lo, online a koih ziau. Mi in a Google ciang ua a mu ziau. Na mu ziau. Facebook page zong nei nai lo, Instagram bang mah tua dan nei nai lo. Tua ka mu ciang a, hih bel manpha ding ha, kizang ding, min zong deih tak hi ci ka theihna tua pan a damdam a hi toto in a Facebook pan a lawmte tawh tua share in a Facebook page bang tua ciang. Facebook cik a thawng? 2021 August kha. Sawt lo nai lo maw? Sawt lo nai lo ha. Tua zong hamsa pian mah ci leh na sem ka ciang a, tua lai full time na sem ka ciang a, 2021 kum thak lian pan a, okay, hih pen hun pen ngei ci na, a hiang a na sep kawm inn ciah ciang a, man ciang a hih ding, free time a hih ding ci. Hih kei na kum lang pai ta, kum pai ta da. La za a hih masiah pen promote nai lo ding ci. La za tawm pen hih ding tua la za om khit ciang a Facebook pan a, Instagram pan a promote ding na mi theisak ding. A hiang a la za pen cing hak peuhmah ciang a ka nasepna pen kal khat sung off la ngiat. Off la ngiat in a kal khat sung pen zingsang nai 7 tho in a hih tangtang in a kal khat sung tua Friday ciang a man ciang a August kha 2021 a maw, tua pan a Facebook pan a lawmte kiang a share sak in a Instagram bawl in a promotion bawl maw. Tua dan pian a, a pian dan. Oh, thupi lua ei. Manpha mahmah ei. Oh, nang na cawng ngiam a zong min na mu holhol zaw so ve maw. Tua hi leh hih website tungtawnin sum khawng na ngah na? A cil a bel sum ngah lo, sum a ki loss hi zaw bang cia tua website hosting a fee pen om cia maw. Kha sim a tua dan a hiang tua ka hih ciang bel min tam zat lo ciang a, bang ia a bandwidth a hatna tam kisam lo maw. Tua ciang a tua pen kha da 20 maw, 25 kim khawng. A hiang tun bel khang tektek tun 50 val, 70 dektak. Kha khat a maw? Kha khat a, tua zat man maw, sum piak kul e maw. Tua web hosting. A hiang a tua khit nung kum maw, 2023 maw, kum lang a, Cawng Ia, website maw, Cawng Ia ads pen koih ta hi na maw. Tua pen zong themcik sum lut a hiang a, tua a website a run za i a lang, a lang zong tung dektak, tung dektak kha, tung dektak. Mailam ah hong tung in ci. Tua. Mailam ah tung bek hi lo, keng val ding maw. A lai sai, thupi lua ei. Tua hi leh, no pawlpi in ci leng, Seven Day Advent maw. Seven Day hi napi in, hih Seven Day lo te khawng in zong limzetpih zaw maw te. Tua dan in na feel na? Ha, tua website pen Seven Day te a ding hi tuan lo maw. Hi tuan lo. I lasak bel kibang la ding na, pawl khenkhat ten hymn deih zaw ciang tua, pawl tuam ten aw tua la thak te deih zaw, kei galhiam lam deih zaw ci om lel a ci maw. Tua ciang a i deih dan a mipi zat thei ding zaw la tam zaw. Tua hi mai. In ken thupi ka sak pen bang hiam cih leh, a diakdiak a i siat gen nai lo Seven Day bang pen worship tua zah pia a tam zat lo zaw. Hi napi in tua sung pan a nang worship a ding a kizang thei mahmah. Pasian in a hong piankhiatsak maw, worship a ding a lamal gelh ahi zong website hoih mahmah khat Pasian hong piak pen, lamdang sa le zong thupi sa e maw. Hi lua. Man peuhmah ve tua bang hiam cih Seven Day pia a tam zaw like hymn lam le galhiam lam kizang zaw maw. Ang ko pen hiah Brisbane a kom ci la ka tun ciang ken Mangpawlpi tawh kizomna maw, Mangpawlpi a contemporary mah kizang a ciang maw, la hi Hillsong te, Bethel te a tuamtuam mah kisai ciang tua lai pan a worship ka hi ciang ua, a maw lamal pen om khin sa maw, a maw Mangte bang khat nei khin mang ta ciang maw. Tua pan a khangto ka ciang. Tua pan zong idea ngah maw. Tua pan idea ngah hi dan a Mang la pen om a ciang a Zo la zong hi thei ding. Tua lungsim tawh in kilut hi zaw. Tua le, no mawhsang lawhcing na kisa zaw a, tua zah hi lo nai kei na ci a bang ci dan na kisa la? Pasian thupha tawh lawhcing bel lawhcing. A hiang a, hih sang a tamzaw pai thei lai ding ci bel, lametna le muhna vision om maw. Bang hiam cih leh a tamzaw pen tu laitak analytics tua, bang hiam statistics en leng a tamzaw pen a langsang a tamzaw America pan e maw. America pan. Bang hiam cih leh a maw pen online bang ci tu thei pian zaw ciang maw. Mi zong tam zaw cin phot. Mi zong tam zaw hi lua, mi zong tam zaw maw zong computer tawh na internet te. Tu zong Kawlgam zong internet tam ta maw. Hat ta ina maw zong hi toto hi hanga. US pen tam zaw ciang tua dana bang ia Kawlgam a kia Malaysia mi khempeuh in, pawlpi khempeuh in thei level khang tektek ding. Hi zaw. In banga pawlkhat ten Google ah hi dana a zon theih lam zong a thei nai lo zong om phial ding e maw. Ko bang banga siate na tua la sa nei ong ci tak cianga na na gelh in na na lut ziau ina sa to ziau. A lemna ah chord zong kigelh pah maw. Master key a bang bang tawh kisa a cih khawng maw. Hi master key a hi le ei mipite bang key tawh lem ding cih in adjust ziau in. Tua zong lem mahmah maw. A chord te zong nang gelh ngiat maw? Ha, gelh ngiat. Gelh ngiat. Tua zong thupi mahmah hi. Tua takte a lem mahmah na en bang key tawh deih. Tua zong tel theih hi lo, zong tel dong ding takte. A ci la ka hi ci la pen master key, nang ci dan master key pen gelh ina tua cianga master key pen pasal sak hi le numei aw a key a hoih dinga khat gelh kik. Tua chord nih bek om. A ci la maw. A yang a tua cianga khenkhat ten aw tua key deih veng aw ci lunggulhna om cianga tun key khempeuh bel sam lo, A B C D, a sharp le flat te bel pah lo. A B C D E F G tua ciang a vek a kim lo maw. Master key pi teng maw. A flat le sharp ciang i tum a le bel kisiam khin a cianga chord kisam lo zong kingah lel maw. Ngah lel ding uh cin hi maw. Hi mai. In a zenzen ina hi tawh kisai zong ina ya lawmpa Mawite, siapa i ci zong, lawmpa i ci zong ina ama tungah dotnopna neih khak zenzen vua le zong comment ah hong gelhsak un la maw. Ahi zong ina na lawmnu min cih khawng pen dam ina no direct ina kidong zong la. Mate, tua khawng. Tua te bawl pen hi pan ding lo, direct a no na ho ding maw. Zi nei na kite mate. Nei nai lo, nei nai lo. Lawm ngai bel. Lawm ngai bel nei ha. Hoi, hoi. Tua hi le, sorry peuhmah. Lawm ngai nei khin ci. Ei mi maw, kua minam? Ei mi lian hi lo. Ei Chin State a te khat. Falam Khalkha lam ci dan maw. Hoi, hoi. In Mangkangte khawng sang hoih lo ka ci nang maw. Hi thupi ka dot nop zong tam peuhmah na. Nunga kei Hope ah hun zanga ka pai a, ya Mawite in workshop hong makai dihdih na, a tua ma a zani a Seven Day biak, Seven Day ah zong makai ei cianga, meksa zong len mate nang. In song engineer zong a siam mahmah hi, tua tawh kisai zong hong dong ni na, ken tua Seven Day ka pai a zong la sa ina, sak dan bang nop kei e, in kua hi peuhmah dinga ci, banga ka theih nop mahmah pen hi a Mawite na hi na, nang tua lam zong sin na hi a. He tua lian tua ka degree ka BA ka hi a pen film le communication lam hi, video lam hi ciam maw. He nga a minor pen sound engineer a minor subject om maw. Tua zong la ka ciang themcik tua lam pana sin tua he nga a tamzaw pen bel online research pana YouTube pana tua na kei le kei a kisin toto hi mai. Aw, nang le nang hi zaw maw. Tua le a sang na kah pen bang teng kah? Ka kah pen ka high school khit cianga ka undergraduate BA ka kah pen Bachelor of Film and Screen Media Production ci maw. Hi na hi video lam, film lam le media production lam maw. Tua le video edit khawng, studio lam khawng maw? Ha, video lam, video edit, cinematography, lighting lam maw. Ci dan tua le tua sungah zong sound recording zong pha maw. Aw, aw. Nang studio zong nei mate? Ha, mina room khat om. Hoi ei, tua thupi ei. Mailam ah deihtakin ah bawl tu in la, ei mi sungah zong maw tua kisam veve maw. Tua khat, tua zong hanciam to maw. A hang ina i kisap khat hi mawk ei ciang maw. Tua khat, tua lo music ina bang na sin ngei na, bang lam tum na? Sin tua na, a sin lian bel om lo hi nga, ka ute tawh, hi lawmte tawh, ci dan YouTube pana tua na guitar, a ci la guitar tawh sin ina, guitar lo electric tawh pan. Hi zong maw. Sen sang pi taka pan tawh maw. Acoustic pan lo electric tawh pan, electric pana tua ciang ka pawlpi ua Mangte a electric tum kum 4 kum 5 tum ai tua ciang a damdam a worship leader lama a pai to ina tua pana holo guitar tum pian zaw ci la ina. Dena na gen khat Mangte laka na ci Hillsong te lak kihel maw nang? Hillsong te lian hi lo, ko Springwood pawlpi ah maw. Tua maw. Tua Mangte lak le ei mi a na kihelna bang kilamdanna khawng na mu a hi, kimakaih dan ahi zong a sasa yaya khat peuh maw. Amau i kimakaih dan ahi phial zong tua takteh amau i om dan ahi zong tua takteh amau i kizahtak dan ahi phial zong nang i kilamdang na sakna le ei a tua san hoih sa zaw ing, amau a tua san hoih sa zaw ing cih khawng ahi zong maw. Tua pen kei tun ka ngaihsut thei pak ah bel hi music lam ah gen leng a tamzaw pen biakinn ah drum om maw. Ina tua le grand piano tua tegel bek om. Ina mi tum ding a pai ciang a maw a tek tawi. Ken zong kei a mah tawi. Biakinn in bangmah nei lo zaw. Electric guitar, bass guitar, hollow guitar, le keyboard a tuam i zat nop le tua na om lian lo. Tua ina en min a maw a tek tawi. Tek tawi ha. Mangten pen tua limzat maw te. Tua limzat zaw ha. En pen ei mi sungah bel pawlpi in a vek a kilei maw. Amau tua limzat mah ei. Tua le dena kong dot, worship nunga hop ka pai a zong amau ong sam maw te tua. Worship makai dia. Tua lai khangno, Saturday night pen khangno hun ina, khangno hun a, khangno a naupang hi high school a om pian te zong maw te tua na worship makai leng tua le Mangla khat zong ong hel le cin. Ci dan pian a khangno te makaihna dan pian a ong sam e maw. Ong sam zel la ei kei le. Heng sam zel mah, kei zong hun piak ding haksa ina khat veivei hun ngah lo thei zel a hiang a. Sam bel lunggulh zel. Kua tengteng khawng in ong sam thei a? Tamzaw pen Hope hi zaw. Ina tua ciang tua lo bel ZYA lam bel worship night khawng bawl ciang bel pa zel maw. ZYA na cih pen hi khangno kipawlna. Khangno he, Zomi khangno hi a Brisbane kipawlna maw. Tua sungah worship night bawl maw tua pen? Worship night bawl ciang a, mi bangzah khawng kipha thei zel a? Khangno kisim bel kisim ngei hian in um ciang a, 50, 60 kim khawng kipha thei. Kipha maw. Tua pen tua sang zong tam kha teng tek kei thei. Tua pen kuan makaih pawlpi kima khangno makai tengin makaih maw ai kei le a tatarom? ZYA makai ten khangno, pawlpi kima khangno khat ta la music ai zong lam worship makai ding ai zong ci dan maw. Tua na khat ta a kikim thei ding maw. Tua na seh na tua ciang a sin ina worship night nei za. Pawlpi combine na dan zong suak. Combine hi zia. ZYA te makaihna tua. Tua pen pungman ahi zong na khat hum khat vei kum khat khat vei maw? Tamzaw kum khat a khat vei khawng hi. ZYA lam pan maw. Tua dan ahi uh thupi mah te khat le khat pawlpi khat le khat ki fellowship na maw. Kitheihna. Tua le no kiangah nang bang lam teng len? Worship lam bek maw, ai kei le song lam maw, sound engineer lam maw? Khe ko Mang kikhopna bel hi production, service producer ci a role om e maw. Hi worship service pen produce cina i pau lian bel om lo ina bang a sound teng a man maw, hi live stream a paina teng. Tua le hi projector a pai teng tauna la ci mai ni. Man maw man lo check maw. Man maw man lo check tua le. Service om sunga nang check maw. Tua teng man lo tua le hi a semte zong hi training kisap lek ci dan maw. Tua dan a Mangpau peuh tua dan sem ina. Tua ciang a nitak zo hun a bel kum tam vei sung worship leader sem, music lam tua le hi PA set, sound engineer lem sem ina. Tua ciang tun a dang khangnote pattah to ina music le worship leader lam, tua bel ken, tua bel ke, tun bel sem lo hiang a dangte kahto sak maw. Tua le tun nang pawlpi a bang hi? Zo hun a. Zo hun a bel tamzaw sound lam a nungah. Sound lam a tu zaw maw. Tua lo hi Brisbane sungah song na leipih cih khawng, na set up pih cih khawng om na? He, om, om, he, khat le nih om mah. Kua pawlpawl? Tua tengah a pipian bel ZCC te, lawm ZCC ten, i ka, tua sia, a sia pau zong ko tua kinai a maw, bek khat hi na, ong thei na, ong muang ci mai ni maw, tua pa, tua pa, tua van a lei ding mixer lam ahi zong speaker lam, maw la biakinn thak nei lai ci maw, tua teng upgrade na teng tawh, kei, bang ia, ong paipih zel ci mai ni na, kei zong ka hu thei za. ZCC pen, Aussie sungah pawlpi lian pen hi ding ahi maw, ei Zomi sungah. Hi kha in ta. Hi ding. En. Amau 200 pan 300 bang pha thei uh ci maw. Khawm ahi zong. Biakinn zong an nei ngiat pen amau a masa khawng hi mai thei maw. Hi mai ta ha. Tel khelh kei la ci ni. Kei phakna ciangciang bangah, kei telna ciangah. Thupi uh ei hi amau maw. Aw, nang zong tua dan a va huh thei zel maw. Ha, a kisap ciangah hun pia zel ha. Thupi ei, thupi ei. Tua le tun nang bang sem? Kei tu laitak sangkah kik ina, computer lamah maw. Sangkah kik ina. Computer bang lam sin? Tamzaw pen coding lam le IT lam maw. Tua lam sin ina, a yang a na sem kawm maw, part time a. Part time a sangkah, part time na sem. Aw, aw, aw. Tua hi le kumpi pan huhna bel ngah nawn? He, ngah lo hi mai. Ngah lo mai. Tua part time in bang khat te ciam maw. Mailam khawng e khualzin ding khawng na sawm na. Citizenship nei khin maw dai? Bang e, he, citizenship nei khin. He, zin nuam a hi, US lam, America lam zong pai nuam. Pai nuam. Hun khat ciang maw. India khawng e le? Mun tam mun kim pai. Mun kim pai nuam maw? India, US le Malaysia a diak a maw. India, US, Malaysia. Hi mai, hi mai. Pai luat ding e. Thupi ei. Tukum sung pel lo pai ning cih khawng om sam kim maw? Tukum liam bel om nai ken teh. Tua le nang la khawng, worship makai ci lang la khawng solo lam na bawl na? Solo lam bel bawl lian om lo ina, kei le kei a ka sin tawm tak ciang hi dan a mixing lam a keng studio lam a la recording ci khawng kei le kei a Covid pan a biakinn pawlpi a Covid om tak ciang a online a la teng kha ko le ciang tua mixing pan temcik kisin toto maw. Tua Covid pan a temcik kisin toto ina, siam toto ci mai ni. Tua ina hia Zomi Worship Collective a zong cover, la cover maw, tua a hing biakna khat, kuma nuami tawh cover khat bawl ina tua ciang lungdam bawl la khat nung kha lian a tua hi thei dandan a, a hoih kei zong hoih lo zong siam dandan a kha tua hi mai ha. Nuami tawh na bawl uh pen music nang thum maw? Ha, music. A saka maw? Ha. Mixing a le? Ha, mixing zong. Nang hi maw? Ha. Tua le hoih, hoih, hoih mahmah. Na first experience maw? Tua ma bel hi biakinn a ding cover bel bawl khin e maw hi, Covid lai a, lasa tawmtawm tua le music tua na hi ngei khin. A yang a, a ci la kipan a Zo la bel tua na ka bawl masakna hi. Tua le mixing khawng e koi pan sin? Ha, mixing bel a uk hi mai ning maw. High school ka om a pekang hi mixing a nung lama a lente tua na en zo na, sin toto, en toto, tua ciang a ka sangkahna pan zong themcik hi, TV studio a interview khawng ai ke band, gente man talk show khawng om tak ciang a band zong om zel ciang maw. Tua na ko multicam, ka subject khat multicam om na tua lai a sound mixing role khat sem na tua lai pan a zong themcik sin toto hi interview te tua ciang interview man ciang a music lut ciang a tua khan ding ci dan khawng maw. Tuamtuam tua lai pan a sin, tua lai tua sang ka man ciang a online pan a sin toto, damdam tua lai hi, a worship lam a mixing dan le worship lam pian kibat lohna themcik a ma ciang maw. Tua lam pan a focus, tun bel focus pian zaw. Bang lam focus zaw? Hi worship lam le mixing lam le live stream a kha tak ciang a koici live stream hoih theihna ding maw. Ci dan khawng tua na kei le kei a research toto. Ina, na tamzaw pen hi a omsa Hillsong a zong a diakdiak Bethel lam pan a training na te zong video en zel e maw. Thupi mahmah hi. Tua le mixing le ummawh sang haksa zaw na ci a kei le ummawh sang baih zaw na ci a? Live mixing maw ai ke, studio a? Studio a. He, studio bel haksa bang hiam cih leh, live mix tak ciang a, room zong om ina, mipi zong om ciang a, themcik ama le ama kihoih ngaih thei zaw maw. Live a pen tangtang om zaw maw. A mun a i ngaih tak ciang maw. Live stream bel a tuam khat ciang ina, live stream a i ngaih pen. Nga studio a mixing pen bel a hoih tak bil ngaihna pan a kingai hi suak a ciang maw. A raw tak a, a cil a kipan a ciang a tua pen bel hamsa zaw pek. Hamsa zaw maw. Vai bel sa ina bang ia hun nak piak kul lo. Tua hi ina, a siam mahmah te nangawn zong pen a mun kilaih leh a sawng gin tawh tampi tak mah zong ciang kik lai veve. Hi lua i, amau i speaker a zat uh pen, ken bang hi, oh hi speaker pen thei, tel lo ta ciang maw, mun speaker dang a zat tak ciang a mixing kibang man lo. La kibang pen a, mun khat pan a mixing speaker dang tawh mixing level. en i ngai kik leng kibang lo ding. Aw pai dan. Tua hi lai mawk ai tak cia i a kipan tung te a ding a zong bel. Hamsa. Tampi tak bel hamsa maw. Hi mai. Hi tak a bel question om ven maw. Zi na nei dek dia tuang dot sak in ci David Thawnpi in. Ha, zi bel nei sawm a hang a, hi baih ken. Nei pah nai lo ding. Nei pah nai lo ding ha. Bang hang minam dang tel sese nei, i ong ngai khong tam mahmah. A tel hi tuan lo kei, kei bang hi a ka lawm lo ding, ka lawm ding a, ka ngaihsut tak ciang a, a masa pen Pasian it le a piangthak ngiat maw. Tua ciang a, a nihna pen ko pawl mate, Adventist pawl ahi kul ngiat hi na. Tua tegel bek tawh zong en leng ei gamdang a omte ding a tawm mahmah. Tel ding tawm, tel ding tawm mahmah ciang a, tua tak ka lawmnu ka mu tak ciang a, tua quality teng mu mang in a Zomi hi ci lo sia maw. Tua teng pa mang a cia, tua le Pasian deihdan cia ci cia na. Hi mai. Taktak a bel i Zolai simbu sungah Zogam i cih pen Chin State bup pen maw, nidang i sinna. I pau kibat loh man hin, amau sungah zong i beh kibatpih om thei e maw. Hi Hakha Falam sungah zong om thei na. Tua bel lai khat ci ni, subject pi khat ci ni. Lungdam ei David Thawnpi. Na deihdan nong dawng hiam maw. Lungdam mai, tuni bang a hun i ngah khak maw. Tua lo kong dot khak lo mate, hi i worship vai, worship vai ahi zong, nang i lampang panin a mipi tungah gen ding a manpha na sak pawlkhat ong om sawn ve leh. Ha, a tamzaw pen worship kizang ci mai no, Pasian thupha tawh kizang toto in a, pawlpite zong, a maw individual personally a zong a zang tam em maw. Ina, tua lai pa feature pen hi a hi thei website a kizat thei tuamtuam om ina, a thei lo zong tam kha thei maw, tua ciang a, a website pen tawm a gen leng lamal kingah maw, tua ciang a chord zong kingah ina, chords pen a key A, B, C, D, E, F, G. Tua le master key pen flat le sharp ahi le bel master key zong pa maw, a flat le sharp a maw. Master key ahi le bel master key dan lian a gelh maw. Tua bel pa, ha. Tua ciang a master key sharp le flat ahi le bel tua pa maw. Tua lo a dang teng bel key pi teng. Key pi teng hi ziau, ha. Tua ciang a tua bek tham lo a PowerPoint lam maw. Tu laitak a ProPresenter le Easy Worship le PowerPoint maw. Tua thum teng zong bawl pai na la khat gentehna bang nipi ni ciang a la worship leader in hi la thak khat sa nuam ing ci ciang a va online pai a gelh tawm kul lo a website pan a download thei ziau na, tua thun ziau, ha, thun ziau thei ding a, thun ziau thei ding a. Tua pen ProPresenter software zangte ding a import thei ziau, tua ma gelh kul lo, tua ciang a Easy Worship a zong tua. Tua ciang a tua lo zat lo a PowerPoint bek i zat le zong PowerPoint ki download thei ziau. Aw, ken tua theih bek thei ve tua, lo limna tungtawn a maw. Tua zong om pah maw. Tua pen, tua bel mi khempeuh bel zang lo ding hi. Pawlpi a projector lemte maw, a tamzaw maw. Hi na. Hi lai Brisbane a diakdiak a lawm ZCC te bangin, bang ia zang peuhmah. Amau tel maw. Zang peuhmah lung. Nuam zang peuhmah ci mai ni. Tua bek lo pawl dang, pawlpi dangte hi Australia bek lo zong a download na zang nuam napi in bang a i tua dan a ngah lam a thei lo zong thei lo zong om kha dei ha. Kei bang projector bel len keng in a maw, ken pawlpi a in. Tun a thei pan e, ahi zong a thei khol limlim a khat peuhpeuh zong ki gen sawn thei maw. Tua a tamzaw pen bang hiam cih leh hi Zomi Worship Collective omna hang pen pawlpi a worship team te i phattuam nading le a maw ding a, a ol tak a maw. Pasian pahtawi thei ding, worship thei nading, tua ding a ciang a, bang hi a, PowerPoint bang gentehna bang la thak khat bang hi leh, a lamal pen a maw computer sungah projector koih ding om nai lo ding hi mai ni aw. Cim cio, tua pen online pan a download kul ding, tu laitak, tu lai bel YouTube video nuai a lamal a gelh tam e maw. Tua pen bel, tua pen copy ding na, ProPresenter koih ding na, hiah space khong koih ding. Tua zong kingah lel, a yang a tua sang a baihzaw, download ziau. Download ziau, ha. Tua lo bel hi YouTube video khong a lamal bangmah om lo, lamal koimah om lo, hi na, tua pen ngaih kawm a gelh ding ina, projector lente a ding a stress huai lua, nawngkai lua, hun la lua maw. Tua ciang nipi ni hun pat ma ding a hi la na hi vo ci ziau le bel man hi tai ciang maw. Tua ding a a olsam thei le a hoih thei le a manlang thei thei ding a maw. Tua bawl ina. Tua lo zong a tam hi artist le album zong, worship album te zong i et nop le website zong a maw tua ciang a. Tua artist a la om teng a gentehna bang, Sia Thang Tawng ahi zong, Kia Sia Khual Pia te artist gen leng ama i la teng khempeuh zong kidawk ci lai maw. Tua feature zong website a om. Tua lo zong a dam, song a pai leng, hi bel a detail pian ina, song a pai leng hi bang la gen te man, 6/8 la i deih leh tua 6/8 tik ding na, 6/8 la beng. Oh, tua sung a tua teng tua leh 4/4, a ke 3/4 ci dan maw. Tua ciang a, a manlang zaw i deih leh a BPM slider maw. Gen te a tamzaw pen worship la a manlang pen 140, 130 pan a 140 BPM ta. Tua dan an simin Topa ci dan maw, tua a manlang pen, a manlang i deih leh tua a slider pen 140 khit a koih ding na, la manlang vive ang dawk ding. A kia a slow worship, tua pen a slow pian 60 pan a 70 kikal worship la a dai pian hi. Tua dan pian i deih leh tua zong kingai na. Kitel thei maw, tua zong. Tua hi na ka hih thak uh, a lang khong, a la lang khong bel papa khen ina tua pen themes ci na. Mem ci leh tun gen te man, nang a sia in sermon khat hi ding. Gen te bang, Pasian sisan hong buahna lam bang hi leh. Sisan tawh kisai. Sisan tawh kisai theme ina Pasian sisan ai ke singlamteh ci maw. Tua mek leng singlamteh lam a la teng khempeuh kidawk. Oh, tua dan. Tua ciang siapa i thugen tawh a kituak a la i tel nop a leh la khat khat a zop zon kul lo a tua thik leng tua hong kidawk ding ci maw. Singlamteh hehpihna, itna, Kha Siangtho ai zong ci tuamtuam bang hi a 50 maw themes tuamtuam maw tua pen i tel nop a leh a yang la khempeuh bel tua dan a kithun lian nai lo, a lang khong bek. A lang zo pan maw. A lang zo pan. A yang a tu laitak a tua la deih veng aw, a ke, bang hi a singlamteh, a ke khuavak, leitung a ke nuntakna lam, la nuntakna, nuntak thak ci dan maw. La hi leh tua thik leng la khenkhat bel om khin ding. A yang a vek a bel pan nai lo maw. A vek a koih man nai lo maw. Tua hong gen teng zong bel tel khin teng ni na gentehna, dena genna sungah 6/8 lai deih a leh zong 6/8 gelh ding mate. Gentehna sisan tawh kisai leh sisan gelh in ai leng tua sisan tawh kisai la teng hong dawk mate. Thuciamna cih tawh kisai zong tua amah i thulu khat i gelhna tungtawn a zong a la kitel ziau thei. Tua takte hih i phei late pawl bang hi leh zong ama tempo tawh gelh phei maw. Tua tempo slider ina bem pan a kipan hi ci dok, bem pan a ka to ding a. Tua kikal kihil thei, a tawm pen 60, a tam pen 80 hi leh, 60 le 80 kikal, BPM kikal pen sungah la teng maw. Tua dan a zong tel thei hi ci na kei zong, amah hong gen takte, bang a thei pan ing in maw. A tel ding dan na. Tua leh nang hih pen, app tawh na hih sawmna, ai kei leh na hih khinna. App bel heh khen a tam, mi, a tuang ci zong tam peuhmah ta maw. A yang a app bawl pen bang a hamsa bel hamsa kei a yang a sum hon khat bei mate. Sum bel bei mah a yang tua leh kei zong bang a, hi Zomi worship a khat ang hu le, ang hu khat le nih bel om sam maw. A yang a tua zah lo a tampi pen kei hi ka ciang a tua dan a ngap lian nai lo maw. Ngap lian nai lo tua ciang a hun bei le a app pen i hi ciang a a vek a bang a transform kul a ciang maw. Mun thak platform thak a koih kul a ciang tua pen vai sa ding, nasep tam ding. A yang a app zong bel ka lungsim a bel tua idea bel om a ci la pan a om e maw. A yang a app lo tua tawh kipan leng lem zaw ci maw. Tu laitak tua zong kinga sempi veve la yang a sempi a sa lo zong om kha thei maw. App om le bel lemtang zong ci a ci zong om kha thei yang a tua pen bel mai lo ma bang pai lo ding ci a yang a sawt. Ken bang pen tua hih na pauhna ci ding maw, a lem pen na maw. Bang a mu ka hiam cih leh hih dan a app tawh zong labu a bawl om napi in, nang a pen a lem diakna ah nang update pahpah e. Tua Pasian in hong zatsak late maw. Update pahpah nei ciang a sempi mahmah e. Tua takte, a khi zong pa, tua takte la thak zong tua Pasian hong zatsakte update to pah nei ciang a tua in a mi seuan sa muh maw, tampi tak ngahsaksa. Tuan, no biakpiakna lam bang a ci diam, ko bang hih Pentecostal lam bang hi leh la pen, bang hun sa ding ci zong bang a kisehkhol thei lo e. Gentehna sermon sap nading la khat sa ni cih khawng zong pai vat thei maw. Pai vat thei. Tua takte spontaneous pian zaw maw. Siaten zong, hun zat khit takte kiapna maw, ai kei leh pace maw zong neihpih kik thei tak ciang tua bang tak ciang a en, na lamal gelhna pan a a thulu tawh, ai kei leh a mal dena da gen dan a mal khat peuhpeuh tawh va zongin kimu ziau thei cia, tampi tak nuam e. Kei bang tua na bawl ma ci ni. Tun zong hi ka phung sung om di ven. Ken lamal bang pen gelhsa hun khat a kem kai ve ka phung sungah. A huaksai a koih nang dan ma a huaksai a koih lo bek hi na. Ken tua dan a hi, sermon khawng hong om takteh, puaidaw khawng tawh kisai hong om takteh, ci dan a ka phung sung ken tun zong bel lah theih ding om lai maw, kem lai in a. Tua dan a kei kiging e. Tun nang tua dan a workshop a nong koih tak ciang a en a thulu gelh ziau in a ong om ziau e ciang nuam mahmah e. Tua takte khi tawh zong ong om maw. En kei bang, ko bang Kawl hun zong nei kei tak ciang a Kawl hun puaidaw a ding cih khawng e. Zo hun puaidaw a ding cih khawng tua takte ki-apna la cih khawng. Sermon paima la khat veivei siaten zong bang a amau tel lian lun, sermon paima la khat ong sa vo cih khawng om thei cia, tua cia. Ken tua sung pan khat kai khe cih khawng a baihsa koih maw. Tua tak sumpi don sung la cih khawng. Tua dan a workshop ong om takte i phuk i laih zong a koikoi pan ngah ziau tai cia maw. Online bek kisam. Online bek kisam. Data kisam. A nawngkai ding khat a bel online om lohna tung mal leng kham tung khawng a. Tua bek poi ding a maw. Ai zong i kham tung zong ngoih semsem ding lamen hang maw taw. Sempi mahmah le a nuam mahmah ong suak ei maw. Tua takte kei bang ka phung a lui khat zong pen tua dan a koih kei cia, fal hon khat koih kei cia tua dan a bang a la bek hi lo, thu tawh kisai zong hon khat koih kei cia, ka phung ka update hang a mi ka piak ngam lohna ci ding maw. Mun dang ka koih ngam loh pen tua sungah notebook a data koih in i tei hang a lah kim lo vat thei ei ciang a ci na. Tua dan a kei zong na kiging in a nang hi dan a online pan a nong hi takte tampi nuam tuam maw. Kei bang phung nih ka phuak det pen a khat pen a phung a zang hi lo in a tua dan a fal a kem kei e. La ding ngiat maw. Tua worship leader sia tua dan ngiat e. Tua khat hi na sempi mahmah le nuam mahmah in a, Zomi bup aitang in a zong hi pan in a lungdam a ko hi hang ei. Pasian in a i mi sungah hi dan a mi thupi ong gelsak lungdam mahmah hang ei maw. Mailam ah zong na hoih tampipi, na thupi tampipi ong sem toto lai in la, ong gel toto lai in la. Nung a worship la nuam mi tawh nong bawl uh zong. Tua ma zong i zak ngei hang tua khit takte heu pau zaw sem lai hiam ci no voi phial, tua kibang sang ma. Bang a ka cih takte a la bel a hoih sa hi maw, bawl masate a zong hoih mai. Ai zong a i renew kik takte thak suah hi maw. Topa thu ma ma hi. Tua hi. Version a tuam khat zong hi lai ca i si un sa na khat a tuam khat zong om maw. Tua lo gen ding, ong ngaite tung ai zong tua ong gente tung ong gen kik dingte tung zong gen nop om lai hiam maw? Gen nop lua bel om lo, lungdam ko ding hi mai, a zangte le zatsakte tung a maw? Zatsakte le thangpite tung a maw? Thangpi. Ina, a tamzaw pen hi dan a online le Facebook a Instagram a zong tua dan a bang khat kei ding ci tuan lo na tamzaw pen website a zat nak lo bel tua hi ziau lel maw? Tua ina bang hiam ci le amau i a ding a phattuam na ding le hoih taka lungkham lo a, olsam taka maw, a hi thei ziau ding a. Tua dan gelna le vision ina tua pen Pasian zong ngompina thupha ong pia ina, ama hang bek a hi ciang zong kitung ina mailam ah khantohna ding bel tam lai lua maw. Ina kei mun a bel hi dan a, hun nei leng bel hi dan a biakinn tuamtuamte tawh kiho ding ina, oh, hite na zang uh hiam, na thei uh hiam ci dan a maw. Biakinn khatkhat a tua dan a gen to leng maw zong na thei lo cia maw. Na thei le a phattuamna le a hoih le a zat thei ding uh a maw a ding a a nop ding a thei lo kitam ding a cia maw. Theih ding tam toto ci ni maw. Dena kei kong pai a pen bang ciang a thei kei hiam ci le na workshop om cih ciang thei maw. Tua i kiho khit takte a thulu tawh la a zon ziau khawng le a tempo khawng tawh maw. A biting nam tawh a zon ziau theih te khawng theih beh toto ina. Cawng ia zawh zong kisam semsem maw. Bang a Kawlte na masi da thet, mati da khet a cih dan a maw. Tua dan ma, um khin, a um khin hi na, i zat theih ding tam. Tua hi cih. Tua zong hin ci. Tua zong khasima hi, a homepage a pai leng hi, zomiworshipcollective.com lian a pai leng. Tua lai a trending this month ci na, tu kha lian a, a ki en tam pen maw. La ki en tam pen tua dan a, 12 maw. Top 12 pen om na tua pen. Oh, hi mun dang gambup ci ma, leitung bup ci ma, leitung bup pan a. Hi la kisiluan sa pen. Kisiluan sa pen tu kha lian a maw. Tua pen tu kum pan a kipan lian ina, kum thak lian pan a. A masa bel, la a paw pen kum ka pat ci la tu, tutan dong, tutan dong pen. View pen. Tua pen kidawk e maw, hi pen useful nam lo, kizatna tam lo bang ci le. I mean, a tam pen, a sawt pen pen te zong tam pen thei maw. Tua ciang a kha sim a update leng ci tua lungsim om in a, tua January kha pan a pai in a, tun zong, tu laitak zong en leng Zomi Worship homepage a pai leng, bang la kizong pen maw. Tua pen kum thak a ciang a lungdamna lam in a, lungdam leiba ci, tua Sia Sian a phuah, tua tawh ciang ka lungdam ci, Philip Piang i la. Tua dan lungdamna la pua bang hiam ci leh kum thak a ciang min lungdamna sa nuam maw. Ci dan a ciang tua dan pian a. En zong ei Zomi bup, leitung a Zomi bup ten bang la tu laitak a ka website maimai tawh maw. Tua bek tawh, bang la teng en uh hiam ci, lunggulh hiam ci. Tu laitak bang la kideih hiam ci zong kithei maw. Kithei maw. Hi mai. Tua leh la bek mah na hih sawm a kei leh nidang takte thu khawng zong message. Tua dan lam khawng na sawm na. Kei lam a bel la hi mai. A message ding bel hi a siapite, online a zong tam peuhmah maw. Nang zong, tua la, kong et zetzel. Tua la tam a cia, kei ka hih thei leh, kei la mah pai na cin maw. Tua mun a focus leng, tua pen, tua mun a dang tuamtuam hi na, hun bang ia zel sang a maw, khat pen focus leng, lem zaw in cia ci dan, lungsim nei zu pian zaw. Hi mai, hi mai. In bang bang ahi zong in a, Pasian tung zong lungdam hang maw taw. Tu ciangciang thang pia i mipihte tungah zong lungdam hang. Tua takte pawlkhat in zong na thei nai lo mai thei ding ahi manin a, bang a, khat le khat na ki share sawn un ci zong ngen nuam mai hang maw, bang hang hiam cih leh thei le uh amau zong nuamsa ding maw te. Baih a baih lam. In, tua hi kei le pen mi khat ta in a la dawng khat i kisap sim a malgelh tawm den kei leng i hun tampi le vai tampi tak ong nuam mawh ding maw taw. In, tun hih nong bawl tak ciang a nidang a worship leader te le projector te i piahtana hon khat zong siangsak ding a lam en e maw. Tua hi lo, tua hi lo. Lam te maw ka tua hi ta. Experience mahmah ding e. A hang in a khat, bang a projector len ten zong lamal khaksa kipia le ut ding. Takte, worship leader ten zong a tua la tel khen bua khaksa hi kul ding no, na sep uh do maw kici nuam ding uh e maw. Na zong zia bua ci. Tua piahtana tampi tak zong vengsak ding lamen hang e maw. Lungdam mahmah hang e, mailam ah Pasian in a i minam a ding na hoih tampipi a sem zo dingin na zong thupha hong pia semsem hen aw. Amen. Lungdam cih tawh, tua teng hi phot lo diam maw, lungdam mahmah leh. Holimna nong neihpih. Kei lungdam zaw ei, kimuh ding maw, hun nong piak pen. Ka lungdam zaw ei. Lungdam ei le, Topa thupha.